Los mas. Koj niam. Koj txiv, cas koj xyu cuag koj na, koj pais noj phoj thiab Yaj Luas nkawd puas kam txais nyiaj rau wb na? Koj niam, wb tus muam nyob dev tes nruj nrho yam tus ntsuag xwb, tsis muaj ib kis nyiaj li os. Yawm yij yuav niam yau ces mus hais ib tug tsis teb li os, tsis laib nyiaj li os. Os, koj txiv, es koj mus yog zoo li ntawd xwb, phoj ho nyob li cas xwb, cas tsis pom phoj tuaj saib wb li thiab? Yog li ntawd Yaj Luas nkawd puas hlub os? Os, koj niam, tas li kuv mus ntsia mas yawm yij yuav niam yau, yeej tsis hlub ib tug muam li os. Os, koj txiv, koj pais xauj phoj nkawd los Yaj Luas twb tsis hlub phoj li ntawd, cas phoj ho yuav ruam lawm, phoj tsis tuaj saib wb li na. Phoj neb twb tsis tshuav leej twg, tshuav koj thiab tshuav phoj kiag lawm xwb na. Qhua mas phoj twb yuav tuaj hais ib los rau koj es thiaj li yog pob. Tseem nyob ib tug txom txom nyem li ntawd cas yuav hlub phoj ua luaj li thiab os. Yog koj niam, yus twb tsis muaj lub ntsej muag mus fim tus yawm yij thiab ces kav liam os, es kav tsij los hauv tsev no los ua su kuv noj. Neb tas npaum no mus los yeej tsis laib lawv ib pob su li mas tshaib plab tiag tiag li os. Li ntawd mas koj txiv, kuv mam li los na. Ntawm no, koj twb ua tau ib ntiag teb zaub rau niam yau es kuv txom txom nyem, koj tu ib ntsug rau kuv mas, kuv thiaj tau ib qho zaub los muag thiab. Niam loj, koj ua los koj nug niam yau saib mas. Niam yau, nplej nab ntawd koj puas kam ib qho teb rau kuv na? Ob yau, niam loj, ua cas nyob li nyob hauv tsev xwb twb tsis mus pab luag ua, tsam no ho yog kam luag tu teb rau koj no lauj. Kuv ua cas kam no, kuv cov zaub no twb zoo muag lawm na, es kuv ua cas kam rau koj no. Koj kav tsij mus kom nplej neeb coj koj mus saib daim teb, koj mam xeem mus luaj, koj mam xeem khawb, koj mam xeem cog koj na. Kuv cov kuv tsis kam na. Npliaj, es niam yau hais li ntawd xwb, koj yog hais li niam yau hais thiab los koj hais li cas na? Niam loj, yog niam yau tsis kam no ces peb mus txog mam mus xyuas ib daim rau koj. Npliaj no, es no cov ntawd twb zoo muag, koj tseem kom mus ua ib daim li cas na? Es kuj tu ib qho rau kuv los mas, yuav tseem mus ua thaum twg thiaj tau muag na? Niam loj, kuv hais cas ces yuav li ntawd xwb mas, npaj khoom peb yuav mus tom teb, mus saib teb. Ua li mas ces mam li pais os. Koj niam pais los? Pais los mas tab sis koj txiv, no nej niam loj, nej niam loj cia txeeb kuv ib qho teb no koj txhob kam rau na. Cov teb no na, yog koj thiab kuv wb rau siab ua xwb na, niam loj twb tsis mus pab wb na, niam loj dag tias niam loj mob ub mob no, niam loj twb tsis mus pab wb na. Es cov teb no kuv tsis kam rau niam loj na. Niam, kuv lam hais ntawd kom niam loj zoo siab xwb, tiag tiag kuv yeej tsis kam thiab. Niam loj tias kuv yeej nrauj hauv kuv lub siab lawm ntev, nws pheej nyob tsis ua cas, kav liam nws nyob li ntawd xwb. Kuv yeej, qhov teb kuv yeej tsis kam, kuv lam hais ntawd rau nws kom dhau kuv qhov muag xwb. Los, ces ua li ntawd mas, ua ntawd es tsis kam rau li os. Koj mus saib qhov ntawm ntug teb rau nws na. Li ntawd mas. Koj txiv, ob peb hnub tsis tuaj zaub zoo tag zog li os. Npliaj na, teb zaub ntau tag no koj muab qhov twg rau kuv ua na? Niam loj, tag kis no niam yau twb tsis kam ne, es kuv mam coj koj mus saib qhov nram qab teb ntawd. Tsis kam na, tsis mob kuv li na koj txiv na. Niam loj, kuv mam coj koj mus saib nrad. Ua li mas. Ub, koj txiv, kuv cov pob kws twb no tsis siav os yog. No ne, kab yuav muab rau niam loj ua na. Nov ne, qhov no na. Muab rau koj ua na. Tau ces qhov no ntag, zoo tas zog qhov no na. Ho yog nplig nab, tej teb no ces neb twb ua tau ntau xyoo es nim yuav zoo na. Tej qhov no muaj pob zeb li muaj pob zeb, kuv ua nim yuav tau noj cas. Niam loj, koj tias av tsis zoo, zoo tshaj plaws ua tsis tas thiab na. Tag nrho puag nram tsob ntoo nrad rau tim tej taw roob tid tag nrho, nquag mas ua npaum cas twb tau tag nrho niam loj. Nplig nab, ua los ua mas, tab sis koj nrog kuv luaj lawm. Niam loj, yog yau cov zaub pem zoo kuam lawm kuv mus nrog niam yau kuam pem, koj kav tsij ua koj lwm hnub txog caij kuam nroj no ces kuv mam kuam thaum uas yuav tau nyiaj no ces kuv mam li pab koj kiag xwb na. Yog nplig nab, yog li ces koj yeej tsis xav pab kuv, qhov twg los koj pab niam yau, qhov twg los koj pab niam yau xwb li. Kav liam mas, kuv mam ua kuv, nyaj kuv ua tau noj thiab. Niam loj, kuv pab niam yau kuam tsuag tsuag pem, lwm hnub koj luaj tau tas kuv mam los pab koj los. Rau siab nyob luaj kuv pab niam yau kuam zaub pem. Koj yeej hlub niam yau tshaj ces kav liam. Koj txiv, zaub mos tag zog koj txiv. Zaub zoo tiag. Yog koj niag niam loj, wb dag nws ua qhov niag ntawd na. Qhov niag ntawd cas zaub cas zoo na, qhov ntawd pob zeb pob zeb xwb na. Tsis ua tsis tau noj thiab, koj muab na, ruam ruam, cav mus ua kiag thiab na. Cav mus ua kiag kav liam mas. Tsis paub teb ua noj ua haus ces zoo ntawd ntag mas. Thiab koj twb tsis pab no ces ua tsis tau li koj txiv, wb cov no es koj muab zog, koj rau siab luaj, wb cov no thiaj li no zoo os. Ob leeg koom tes nroo thiaj tau noj na, ntawd es wb niag ua tug khiab khiab no thiaj cas tau noj tiag. Tiag. Tej no fab tag npaum no, yeej nkawd ua tsis tau nkawd thiaj li tso kuv ua xwb. Fab tag npaum no yeej ua tsis tau li os. Siab phem tag npaum li, yeej pab niam yau li pab niam yau nkaus xwb. Kuv ua ces yeej tsis xav pab kuv li. Siab phem luaj. Noj nqaij ntses los tsis pub kuv noj, noj dab tsi tsis pub kuv noj. No noj dab tsi noj ntsa ntshis xwb. Tej me teb no los muab tej qhov niag teb phem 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 rau kuv ua xwb. Siab phem heev ces yog tsis ua li os, ua los yeej tsis tau noj li os. Kav liam, kuv twb tsis muaj txiv pab kuv ua noj ua haus, kav liam kuv lam muag ub muag no mus khwv ua lag ua luam tau noj li cas tau li ntawd. Tej teb no fab tas npaum no ntxhov npaum no yeej ua tsis tau, nkawd thiaj li tso tseg rau kuv, kav liam mus tsev xwb os. Niam yau thiab Nplig Neej, kuv ua los ntshe kuv ua tsis tau, no neb mus ib pliag neb mam rov qab los ntshe kuv mus tsev os. Niam loj, kav tsij ua mas, thaum nyuam qhuav pib ua ces tsis no ob taub hau li qhov li ntawd xwb los as, es wb niam ua niam do do na, wb qhov tsis thaum ua ces tsis fab mus li. Kav tsij ua lauj, tsis ua ces lwm hnub kuv cov koj zaub zoo tag npaum no cas, ib pliag lwm hnub ces kuv tau saw kub coj koj tsis tau na, koj txhob tu siab na. Niam loj, koj xav cas koj tsis ua na? No, niam yau thiab Nplig Neej, kuv twb tsis muaj txiv, kav liam kuv tsis ua kuv mam mus ua lwm yam, kuv twb tsis muaj txiv pab kuv, neb tsij ua ib chim neb mam li los. Koj txiv, seb koj niag niam loj na, nws txawm siv khiav niag pob tw tsa ntshua mus tsev li ntawd, nws niam ua niag o wv mus tsev li ntawd, nws ua kom koj seb koj puas raws nws xwb os. Kav liam, nws mus nws, wb ua wb, niam loj thiaj tsis txib txib kuv, wb thiaj tau ua ke, ua teb ua ke. Ua li mas. Tsis muaj suab na es. Tsis muaj suab ces koj nyob koj, niam loj wb mam ua wb xwb. Yau, tsis muaj suab ces koj ua kuv rab no, kuv tuaj ib tag kis no sab kuv li. Sab kuv li. Os yog, ntiaj neeb tuaj ces neb mam ua neb no ne. Kuv haj yam nkees, tsis ua twj os. Kuv lub sab kuv haj tsis haj yam sab tshaj koj. Ab niam laus, wb ua ib tag kis no wb lob av ces niam yau qhuav tuaj, niam yau tsis tau los av, niam yau nyob niam yau wb ua wb os. Li no, los av los mam ho mus da dej mas cas koj niam hlub niam yau luaj na, twb yog av yus yus hlab cas ntshai los av luaj li os. Li no, kuv tuaj nyob no los zoo nkaus khib khib niam laus thiab ces kuv pais tsev os, neb mam khawb neb xwb. Niam yau, khawb kuj koj twb nte nyob pem tsev. Ua li mas. Ho yog li na, tshav ntuj kub kuv thiab ces kuv niam yau mus ces kuv mus thiab. Twb poj niam no xam khib tau npaum li, mus ua yus seb. Los koj tuaj paj ntaub deb tau npaum puag nram no nkaus na. Es npej no sawv sawv kuv tuaj ua nram no xwb, thiaj tsis ua voog thiaj tau paj ntaub. Los kuv saib saib koj paj ntaub ib hnub ib hnub, ua zoo nkauj kawg li yog, qhov muag tseem pom kev kawg. Ho yog twb tsis pom kev mas Npliaj, thiaj laus ces niag paj ntaub tawm laus no xwb mas. Niam laus, tsis pom kev lawm ces mus nyob xwb mas, pheej muab cov paj ntaub coj los ntxim ua tsi na. Ho yog npej no, twb tsis pom kev, ua los twb tsis muaj ntxhais hnav, ntshe yeej kawg tso tseg xwb. Ua li mas. Niam laus, kuv hais koj, kuv yuav tus niam yau txoj tav no na, kuv tsis tau coj mus xyuas kwv xyuas tij li, kuv kom koj muab 5 lab nyiaj rau kuv, kuv coj mus, kuv tus niam yau coj mus xyuas kwv xyuas tij tim Thaib, ua nqi tsheb, ua nqi noj nqi haus tib si no na niam laus. Ho yog li na, no niam yau, neb twb muaj neb nyiaj, kuv muab niam yau neb li xwb mas kuv niam muaj cas na. Niam laus lauj, thaum kuv hais zoo koj tsis muab, yog tias niam yau muab nyiaj rau kuv mus ces kuv hlub niam yau lawm xwb lauj, kuv tsis hlub koj li ntag lauj. Ho yog li na, kuv txawm muab thiab tsis muab los koj yeej tsis hlub kuv, koj yeej hlub niam yau xwb a. Saib koj puas muab xwb mas, yog koj tsis muab ces tib hnub no tod kuv tsis hlub koj li lawm xwb na. Na, muab los muab mas, tsis muab los ntshe tsis tag plaub li os. Yog muab ces txawm muab tiag tiag lawm. Muab tiag los mas, es kuv twb xav nrog neb mus thiab ne Npliaj Neeb. Niam laus, wb tsis coj koj na, rau qhov mus kev deb ces nyuaj nyuaj li, kam noj kev haus los nyuaj, siv nyiaj siv txiaj ntau, tab yog tsis coj koj na. Yog kav liam li no, kuv twb tsis yog tus koj hlub koj nyiam ces kav liam. Yog li ces tsuas tsuas los muab nyiaj rau kuv na. Ua li mas, li los. Luag cas luag yuav tau luag tus niam yau es nag hmo rau hnub no xwb es luag niam coj mus saib kwv saib tij, yus yuav laus li no twb tsis tau nrog luag ke ib zaug li os.